Bienvenue dans Histoire, Rêves et Merveilles. Prépare-toi pour un merveilleux voyage. Ouvre grand ton imagination. L'histoire peut commencer. Il était une fois, dans un petit village bordé de collines, de ruisseaux chantants et de champs fleuris, une petite fille pétillante nommée Jade. Jade aimait danser sous la pluie, faire des bouquets avec les fleurs des champs et chanter des chansons qu'elle inventait elle-même. Chaque matin, elle se réveillait avec le sourire, courait ouvrir la fenêtre et s'émerveillait de toutes les couleurs du monde. Mais ce matin-là, quelque chose clochait. Jade ouvrit les yeux et son cœur fit un drôle de petit bond. Tout autour d'elle était gris. Le mur, sa couverture, ses peluches préférées, même son lapin en peluche, d'habitude orange avec des oreilles violettes, avait perdu toutes ses couleurs. « Oh non, qu'est-ce qui se passe ?» murmura Jade. Elle se leva et regarda par la fenêtre. Le ciel était gris. Les arbres, les fleurs, les oiseaux, tout avait perdu sa couleur. Même le soleil, si brillant d'habitude, semblait avoir oublié de briller. Sa maman entra dans la chambre, les traits fatigués, elle aussi toute grise. « C'est étrange, Jade. Ce matin, plus rien n'a de couleur. » Elle sentit une petite boule dans son ventre, tout semblait triste et sans vie, mais une petite voix, là, tout au fond de son cœur, lui murmura « Et si les couleurs revenaient grâce à toi ?» Elle se redressa. Elle allait enquêter. Elle enfila ses bottes, même si elles étaient grises maintenant, et sortit de chez elle. La nature tout entière semblait figée. Pas de chant d'oiseaux, pas de bruissement de feuilles, pas de papillons qui voltigeaient. Elle entra dans la forêt et vit son ami Malo, assis sous un arbre, l'air tout triste. « Malo ?» dit-elle doucement. « Jade, j'ai perdu mon sourire. » Jade s'approcha, s'assit à côté de lui et chercha une idée. Elle fit une grimace, puis une autre, puis une super grimace, les yeux louchés, la bouche en travers, et un bruit de pète avec sa bouche. Malo ne put s'empêcher de pouffer. Et, pouf, une petite touche de bleu réapparut sur son bonnet. « Tu as vu ?» s'écria Jade. « Ton rire a ramené un peu de couleur. » Alors elle en fit d'autres, plus folles encore. Malo riait, riait, et les arbres autour d'eux commencèrent à retrouver leur teinte de vert. Un écureuil, tout timide, sortit de son trou. Il était encore gris, mais dès qu'il vit les enfants rigoler, il fit une pirouette, et ses petites pattes devinrent rousses. Jade et Malo coururent ensuite jusqu'au jardin de l'école. Il y avait plein de fleurs fanées. Alors, ils prirent une grande inspiration et commencèrent à chanter, ensemble. « Petite fleur, ouvre ton cœur. Danse avec le vent, retrouve ta couleur. » Au bout de quelques notes, une tulipe rosée se redressa, puis une marguerite, puis un coquelicot tout rouge. Les enfants tournoyèrent dans les allées, en chantant plus fort. Le jardin devint un feu d'artifice de couleurs. Les oiseaux se mirent à chanter, et même les papillons gris devinrent multicolores. Mais quelque chose manquait encore. Le ciel, bien que plus clair, était toujours sans arc-en-ciel. Il fallait plus d'émotion. « Allons au sommet de la grande colline !» cria Jade. « Peut-être que là-haut, on pourra faire revenir toutes les couleurs du ciel. » Ils montèrent, un peu essoufflés, en rigolant. Sur le chemin, ils croisèrent Tom, qui pleurait doucement sous un arbre. « Pourquoi tu pleures ?» demanda Jade. « J'ai perdu mon cerf-volant, et il était bleu. » Alors Jade tendit la main à Tom. « On va en fabriquer un autre, et on lui donnera les couleurs qu'on voudra. » Ils ramassèrent des feuilles colorées du jardin, des bouts de ficelle, un vieux drap retrouvé dans la cabane de Malo, et ensemble, ils firent un cerf-volant magique. Quand il s'éleva dans le ciel, porté par leur rire et leurs cris de joie, un arc-en-ciel géant se dessina derrière lui. Rouge, orange, jaune, vert, bleu,
violet. Le soleil commençait à se coucher. Jade, Malo, Lila et Tom rentrèrent chez eux, les joues rouges, les yeux brillants. La maison de Jade était redevenue pleine de couleurs. Sa couverture rose l'attendait, ses peluches avaient retrouvé leur ton doux, et son lapin avait même une petite tache en plus sur l'oreille. Sa maman l'embrassa tendrement. « Tu as ramené les couleurs, ma puce. »« Non, maman, » répondit Jade en souriant. « On les a retrouvés tous ensemble, avec nos rires, nos chansons, nos émotions. C'est ça, la magie des couleurs. » Et dans le silence doux du soir, une petite lumière dansait dans son cœur, comme un feu d'artifice prêt à colorer ses rêves. Si l'histoire t'a plu, abonne-toi et rejoins-nous pour de nouvelles aventures magiques d'histoire, de rêves et de merveilles. À très bientôt!